tayo, naimbaga rabi tayo amin apo. Ay malumpay lang, dapat 10 minutes, sakbay nga rabi. Tay basbasaat at tay bigat da ito'y reading tayo. Kaslamot la idi pandemyan. Nga niya tinapasama. Naawanan tayo ti arak. Kasla tayo agburarek nga agbirok ti arak. Dapat may sa nga ili nga tumawag kanyak apo kunana. Awan la arak mo. Ure de ti arak nga pangmisan. Apaya nya matay dagiti tattaon nga awan ti arak. Kunana. Nagaapa tayo mo ti ay ayuda. Adda tumawag kanyak. Apo apaya nga awam mo ti ayuda mi. Kadagitay mo ilan napili nga marigrigat. Wala nga man kamo makatrabaho amin. Pag-aapaan, agraman ayuda. Kano kitaan tayo tilubong tayo idi. Ala nagiinom, nangnangan, nagbuteng. Kaslamot iso ti pagpatinggaan tilubong. Kano kitaan tayo idi kakasla nagrigat tayo. Kaslahan tayo makalasat. Umay ka tidili idi sumrek kang umay magmisa mata-mataon da kada kita tanod kada BHW nga mangkit kita apanda tudok-tudokan da kita nya da kita apanda palto-paltugan da ka alcohol amin iko na umot aka nya nga alcohol kino nakabaksin kam di kumbento akin damo ijin nga itik-tik ulmidjay apedak na kay lamay mayate ore gayam da deja ayan ti outpost ay handa mo maawanan piman dalap tamet nga mga dejay. Tigong ko na dito kaslang iti bagaan na nga, ure agkakaan kay to, ure no agiinom kay to, agragragsak kay to, aga-asawa kayo, ngam inton umay ti anak ti tao, haantay ammo, biglaan na tayo. Kaslakas di ko ma. Kaladay tay pagamuan ta dadtan nga haan tayo nga mapakpakadaan. Kaslakas di ti ibagbaga na iti ibanghelyo tayo. Kaanya ti kadakkelan nga mensahe na kada tayo dati kakabsat. Ibagbaga na nga datayo, kanayon tay kumaasi sa sagana. Apay nga dagitoy ti maibasbasa tayo, apay nga dagitoy ti readings tayo, kadagitoy nga al-aldaw. Ipaspasimudaag na ngamin, nga intono, nya tatan niya 32nd, adan to pay may sa Domingo 33rd Sunday, intono Domingo, ngam intono malum no bigaten rambakan tayon ti Cristo Ari, ti parokya. Christ the King. Tahantay mo makapagigiddan amin ti Archdiocese kada amin niya parparokya ta. Nagado tayo mat. Antay mo maka-attender iya Archdiocese no nagrambak tayo to no sumaruno a Domingo, Santa Cruz kintago din into man Domingo iso inton bigat. Nagasidagang kayo mabalin niyo lang pagnaan. Agmisa tayo dito 30 panangrambak tayo ti Cristo Ari. Kay bagbaga na dagitoy maibasa tayo kadagitoy nga lawlawas nga ti panagsagsagana nga uyo umay ti panagsagsagana nga umayon ti Kristo kala ti panagsagana tayo nga haantay amo ti oras na nga masapol nga sa sagana tiyo umay ti Kristo kukunan na ti maumuna nga maibasa kas ano ti panagsagsagana kunana kas ano ti panagsagana tiyo umay ti Kristo haantay man nga kunatay nga agbado kan ti puraw isaganam adagiti daduma ki isagana da pay di panchomdan tanumatay da ke DJ ton ngam hanga DJ ti second coming ada pa di may sakadwa mi di kumbento impatawid nan di balaynan agpapatay mo dagiti agkaro badam ka baka siyak sumaruno kunana nagarami den ti deed of donation di balaynan ta may sana nga ruta awan asawa na tapaya isagsagana na ngam haan nga di ti pudpud nga panagsagana. Kas ano ti panagsagana nga ibagbaga ni Apo Jesus kanya tayo. Ikamakam mo ti ag Santo Rosario, ikamakam mo ti ag konpesaran, anya panagsagana ikamakam mo ti ag lualon. Ing kasagutan dagiti hamo nga sinagsagutan haan nga kas di artificial day jay. Ti panagsagsagana kunana no na siputan tayo dahiti umuna nga maibasa ti libro ni San Juan kunana ti sarsaritaan na nga ayat nga si sasagana iso da panagtungpal ti bilin ti Dios nga haan tayo nga amuno niya ti oras agbalin nga wagas kuna tayo nga rod ka uray di sisa tayo di aramidan tayo dahito kastoy kuma agbalin a wagas ti panagbiag tayo nga ti panagayat mo panagtungpal mo kini Apo Dios ka agay ayat ka haang nga gaputa datong tungpalem nga detay agtungpala kung tadandani umay ni Apo Dios haan nga
haan nga kaslakas jay. Isaganam, gapo ta iso tiwagas ti panagbiag mo. Kasla magkadakam nga papadi, amuyot ti pagkukuntesan mi nga papadi. Haamagkat nga, haamagkat nga, no anya ti kangatwan ti grade, kaslakas jayan. Amuyot at tanti, pagkukuntesan min, nagpa-blood chem kan, mano ti kolesterol mo, naglabos. Sika, mano ti sugar mo, naglabos. Gaputan no dadumang umato, uray siya, ay ka, kisayak man ti manganan, ti nasamit, kisayak man ti manganti, natataban, kung kunami mat dagiti dadumang nga makakontrol, apaya gamin nga sa tayla ipababa, no amo tayon nga, ngimato. Haan ko mga iso ti agbalin nga wagas ti panagbiag tayo, nga everyday aka, orehan ti ag-maintenance aka, ti maintenance tayo, aka kisayan tayo ti mga nagmadimag gamin, na mapangkam makiponsyon, makita kayo, nagbabantoon ta plato yaw, nagalas mo nga kin-kin-kimat, ano ay awisan dak ka, di pa'y umuna mga ipako ayo ka, dinakdakan father, adda utak na, nagimas mo tapamilyo, alangan mga, madi, kung nakaagin mimiki, mailawan ko mahal ng ronan, adda asin-kin sili nga naipis, ay kaawanan tunukang umato manan, kung kunami, apaya gaming nasatay la aramiden nga, ag-diet, no? Medyo diabetic ka. Apay nga sa tayo aramidan nga ag-diet no nangato di cholesterol mo. Apay nga tangahaan nga pagbalinan tayo nga wagas ti panagbiag tayo nga makontrol ko man. Kas diyan mo ti bagbagana ti kwa. Ti panagsagana iti yaay ti apo. Haan nga detay do tawon laangan ipapati tayo agsaganan haan. Apay nga hantay nga pagbalinan nga iso ti wagas ti panagbiag tayo sa iso ti kunana. Nakasla ko ma iti inaldo-aldo nga panagbiag tayo, awan isagsaganaan tayo, ngam tiwagas ti panagbiag tayo, addaan respeto. Tiwagas ti panagbiag tayo, addaan ayat. Tiwagas ti panagbiag tayo, adda pa nang isakit. Nga ti os-os to nga panagbiag tayo, adda pa nang iyali kakakin ni kabsat. Haan nga agkamakam tayo ti maudi agundaway. Kano maaramid tayo na ti kakabsat, no mari na tayo nga adda daytoy, awan dua-dua nga ti Diyos, uray niya gundaway nga umay, nasayod ti panakikadwa tayo kenkwana. Anya pa iti benepisyo na nutong palon tayo ti nalintag. Hanga nagmayat di, may sa pamilya mo nagkakaaroba ka, adda pa nagsisin naranay na. Hanga nagmayat nga kitaan nga awan makaburguraking ka. Hanga nagmayat nga rinaan nga agsisin naranay kayo, awan ti agbisin. Hanga nagmayat nga kitaan nga makapagdadanggay kayo nga awan ti kinasir na tayo sugarot tiwagas ti panagbiag tayo. Ngam ko na tayo, ulitin tayo, nalaklak nga aramiden daytoy, no adda ni Kristo. Isugarot nga dayo panagkakaroba tayo ka natural, ngam napinpintas, no, pagbalinan tayo abasit a simbaan. Iso dayo ti simbaan ko na tayo sa nga karobaan. No adda ni Kristo nga mangbibiyag kada tayo, napinpintas ananamon ti panagdeden na. Na may mayat ti jemay sa pamilya, no sagsagrapan tayo di ayat tatapay laeng hantay nga urayan no kaanon to dayta nga iyo umay kaysa nga dahi mat ati awis na kanya tayo sugor nga aramidan tayo dagitoy tapno mapaspasan to di panagdidin na tayo mapaspasan to di pamilya kin gimong tayo